Abono tongo borok ni kena tangdi. Borok ni kenang khe mungsa dera mungo kalayu. Abai keno dolai hangkoni bisingo khobjaknai panbua amchani takhuk pushpa debormani rabar bufang lai thangnai horo rabar bufang busa tani kelangi thangjokpaika kisachak samositra tangnai rokbai rabar talmani ulobo o tanjak rabar no tawsia haino hai kai kelangi thango takhuk pushpa debormani busarok rabar bagano rabar ni halok nainani thangthani wono nugika rabar bufang tanjak khlai haine bagi bobelaino kha dujak tabuk takhuk pushpa deborma bini kha dujak ni halok kha bajeng ni halok rongno no sanani bagi kok tripano ringi soi khnarika kamini kisachuk borok rokno tongna omhai khlai bini rabar tankha sal kisa sikangno bini rabar bagano bol nana hani phaine rokno bol orotana phajini samani baino omhai khlai borok ani rabar bufang busarok tanik lang thangbai kana hani kha kamani kokno soi khnarika takhuk pushpa deborma dara poilan ni sin mung kichari gari kai takhuk pushpa ni je labat khaw no sopene am bolin ta kana ma ko leka kana ni khaw ko mani ko ri chepa nin sin mung nin bu mung tam ani bung ka bung ta tuma nung parani kaisa tamo mohon to di para to di basana to di nung parani chaudhary chongjak ge takhuk pushporani ni takhuk pushpo ni rabar bagano phai nung tini tam nuk phai ka kaisa parani chaudhary ngoi to bo ano lingkha je tara ka di jani je mai khoti korson to eh ana phai ko nu khabini je labar je khoti ge bini je rabar bagano phai nung kubi dan nukha khoti kriyan basana tongo phangbuso rongna oh ma positive sta bhaira ko bini khoti ko gira ma ka tonte basu tulia thengo je phung ka no abong ka ko ta phung tu ka te bas gira ma tong chla habong bere li ge abo bopti ngoi umti khanai ne kha khai abo to sumo satung me do tapote buku garam ko ma ka tong chi saya ang khoti ko so ke ano nosto ke na budi to ari wa hong bu hong ni nosto me na ma kompot tabat kana chung ko to ta ka nang na to siu tapote buku no so sai man na a be chung jare nung ane ka ana budi to di ang wa su ang ka ba ang ana dor ke no ana budi to di lama ka so budi to di je sabon ai khale di ni ma ga manelo ba ha ka hamla semen kan hamdi kuwi ane bakwa dukhu nanga ni jimuti kare ang ni labar bukhanu ga handaliya je ma ke bahke ma ke je ane ang pun takhuk pushpano jeri nosto jor jane barolo kono kahkan khabe su bayang sabo bo ko bai lamai kok bai lambai asugoi salai di nung salai kana bahke bini sampono nosto tenare labar sar bo to nung bai warane bro buya nung bai burane bro buya bro je nung bo bah mo bo hon je nosto kana bini tabu tu tum tabu ko chi sebung tum te bisi gira ma tong habung tum bereli ane abhay khoti ko so khai te bisi tong na to bisi tong gira ma tong bini habung kotor ba guri bailia tunga su habung ge tabuk je tong sakai 20-25 ta rongan tona bisi kore thai nu khana be no ko ta sanga tong ge jara khai tong nai rongna tabuk tam ko jana muso tabuk te bok sura bon nu hamje ka am guradi lama ka toro ka su ton budan to bani no sampono no ta khatu ang joton takhuk bukhun te joton hambai ahay ko ta so tu gram ka tong saya chung gram sabai tong na chung boro tong ani boro tong tini saya ke chung ma sai nai tang nei sangbadi tang ne bichar aja tamhi chaudhary podi chung sungai tong thana tamhi chung samtini tamba chung sai no nimu sakai saramna bagoi saramna bising tong tini nungo jedi ano sunya nungo mai no sok angamni ni khai kai chung jibon sim bro debor tu nung ungya awno bagano to takhuna koilo kohima tongan nei ani khabe ansu goi hai ka solia nini nong no sok kai ang nini no sok kai nini no sok kai to anum khai nu ang nini khai kai chini bro debor nai ungya soti go na china bo obake chung sai mane chung mai chim bro abon saya o samono jotono badue joro taku buku nai thoka tongtu saya kai garamo asuk sarai tu taku buku nai thoka tongai tu abno an ko age rogo bo kebo bai sotru rok daba walai ma rogo mai rok to tong emne to bo to kuno sotura ge bube kebe sotru mitru khana ya bo sada ang ni nu jam makro bai bo kuno boro waram boro ya to abisang di muya phatina ke kutu hi samaba abare bro jo ja ba bol log na thani ba tam na thani kisa kutu gro ka po ke hai ba na hai khana ko yeble abo to kok no ari nu bol na phake ni an labat ka khare jatin thu kasroi ke ni labar bai thang bre obake onek labar bin bai jak thong babu saya gi do obone boge bosaka jaro hapong no bolta na de no bolna bonaya no an labar ka phe goi o dara nung tini chuno ringmani ba tam bisoye tamni bogoi chuno kicha ringmani sai khana regadi
Ang tini media rong no ringman karon kha ane kaisa no miawo anchre rok bagan hokna hi phaika do phaika hangka no bro bukhumi phailai mani phailai hangka no usango waisa hoklangka gai paisuya kota gai obara no tikisa hokna hi phailai mani miawo gai phailai hangka no borok hai labar tamo tini labar balai mokjaksa nei thangai brok nei neba phuja jakning phaipu aba hai na hoile bo 10-15 ta aba hikai mokjang mang nukhata blai nukhata 10-15 ta engkai 200 laba kai man samo engkai tamo aba hai mang mokja hne jotono phuchai ni lekha jotono aba hai ek tare engai no bro kabla ya kono thangnai ka noko thangnai ka baba omo hema hai chin laba sabo jani chogwa ko no engoi kalang thangka hne ana thangsai ka engka abono ang tini no media ta khusongno ang maring khata rabat ki abo tan chuoi da taisa kai klang na tamo rabar tan suja yabo pura damna bai sok khogoi ha bisin kari wai taisa o jaga mane o hakorni saito kai kalang jakta hakoni saito kai klang jak phangbuso 20-25 ta 20-25 ta thanga ekdom khoti ge nini wansung mungle tabuk tamo sabo khai kana ni wansuk sabo khlaina nang taw samno bumung songnai je umtui phonano noi karon agi kiche misa warai surai jak tongo injaga borta thumdi injaga hairok tangdi noi ang kiche misa borong kiche objection rijak tongo ba borok da khai khigona angka ambo hairok sondeho khaigota bo amchaini bororong na amchai mane injaga to kumni amchaini borok pheglak chini parani borong naita nin paran borong nung age borong no kutungman tongo kutuma mane bolta thumdi hine kutungmani tongo amtui ge oboni tui phunu borok khai kana hine nung nin wansung mungta amtui nota ge dara nini sin mungri gari kisa ane sumong Pushpa Kumar Deborma Pushpa Kumar Deborma bobo amchai omo panbua bisi bu blog bai khomjak mo salema blog PS kai PS salema ponchet kai ponchet panbua no nini rabat phangbusu khotim khakisa phunuk di ang aso tang thungsong mani yai ko je thumut phungnai ta omo pura hi damla bai sok ho bisingni pura omo ongko jak omo kono tansui krang ma buya ba nini bagano busurang mari ni rabar kaijak tong প্রায় 200 বুফাং গাই তো নক সাইমানো বুসু খত থানা 200 বুফাং কাইনানি গাই হকনানি কাইনানি চারা পাইনানি বাগান হক পুরো বুসুরang খরচংখা আফু তো মো বরং একদম কঠুক মা গাই থাঙ্গানা আনি 15-20 হাজারক থাঙ্গা বরং হকতিনি ন বরং হকতানি গাই রাবার চারা পাইথানি গাই চারা পাইতিনি ক 80 টাকা 90 টাকা মা পাইও তা ক ফাংসাবা গে যদি নো মাহাইনো ওয়াইরে ওয়াই যদি ওং টং হাই গে নং borong no tam kok kachana mujong jara khai tong nai rong no borong na abo kok kachanai je ani oma he khai ka noi mane bunibo ta khai ton karon ta abo saya jodibo saraiman bisingno chaya chugya jodi ngai tong nai khai kai kebuni jodi